Demek ödemezsin borcunu he? Al bakalım sana. Hadi lan oradan. Sen çok Kurtlar Vadisi izlemişsin. Arkadaşlar bu gördüğünüz herif kendini köyün mafyası zannediyor ama olsa odun alemdar olur. Bu Supa'nın ailesi zengin olduğu için bir şey de yapamıyordum ama artık canıma tak etti. Sonunda bir silah yapacağım ve kendimi koruyacağım. Ancak sizden bir isteğim olacak. Videoyu beğenip kanala abone olmanız benim için çok önemli. Çünkü ben sizden cesaret alıyorum ve bu zorbalara gününü gösteriyorum. Arkadaşlar bu arada siz bizi nereden izliyorsunuz? Türkiye ise bir, Azerbaycan'sı 2 yazmayı unutmayın yorumlara. Bu arada silahın son hali böyle oldu. Nasıl olmuş?